sinir projeler mi yapıyorsun? Yok. Sevgili vatandaşlarım, Sevgili vatandaşlarım, sevgili takipçilerim. Ah, ah, gene bir şeylere çarptım. Ya şunlardan kurtulalım artık ya. Her tarafta bir dağınıklık. Hava zaten sıcak, sıkıldım. Dağınıklıklar olmasa icatlar ortaya çıkmaz ama. Ama çok sıkıldım artık. Gidelim bir yerlere. Kaç aydır buradayız? Gideceğiz. Karavanımızdaki şu önceki istediğim şeyleri ve daha sonra ortaya çıkanların hepsini değiştireceğim de gidelim. Ya onlar bitmedi mi daha? 7 taneydiler altı üstü. Karavanımıza 7 tane değiştirmek istediğimiz şey diye video yaptık. Yap bitmedi. Kaç ay oldu? 7 oldu 77. Hadi başlayalım. Birincisi neydi? Koltuklar. Tamam, koltukların tadilatı bitti. Hatta bunun videosunu bile çektik. Oh, şeyleri kaldı. Süngerleri kaldı. Onlar da az kaldı ya. Yani kumaşlarını aldık. Çok da güzel oldu ya kumaşları. Yani en güzel kumaşları. Bakalım bittikten sonra neye benzeyecek koltuklarımız. Bence çok güzel olacak ama. Muayene da döşemeleri yapacak. Kenarını yuvarlağı için ayarlama yapıyor şimdi. Kartondan kalıp çıkartıyor. Yastıklarımızı kalıba göre ayarlayacak. Koltuklarımızın döşemeleri geldi. Arabaya götürelim bakalım nasıl olacak. Uyacaklar mı? Kocaman yatağımız oldu. Zaten vardı da iyi oldu. Eline sağlık, sağ ol. Evet, yatağımız tamam oldu. Haluk denemesini yapıyor. Yat bakalım. Laylonlu laylonlu. Deniyorum. Sertliği iyi mi? İyi, fena değil. Oh iyi. Sen orada hazır yatmışken uyursun şimdi. Hadi uyuyayım. Aha. Bu da iyi oldu. İyi oldu bu da değil mi? Arkalık olması güzel oldu. Artık kışın buradan soğuk gelemeyecek bize. Kapıdan soğuk geliyordu. Çünkü eski mobilyalarımızda şurası yoktu. Açıldığı zaman buraya kadar iniyordu ve biz buraya yastık takviyesi yapmak zorunda kalıyorduk. Yoksa bayağı bir soğuk geliyordu. Şimdi hem tahta var hem bu minder kalacak burada. Hüseyin Erdurmuş. Firmamız Selim Otomotiv ATD Design. Yani ATD Design dizayn firmasıyız biz. Araç üst yapı ekipmanları yapıyoruz. Tabii bunun yanı sıra karavan işi de yapıyoruz. Aşağı yukarı firmamız 10 senedir var. Karavan üzerinde şu an bayağı bir büyük değişiklikler, yenilikler geliştirdik. Karavancı arkadaşlarımıza ne konuda olursa ister fikir, ister ne bileyim görüş, öneri ne isterse hepsine yardımcı oluyoruz. Peki sabit karavanlı, yani sabit ölçülerde ve şekilde karavanlar var. Onların üzerine mi çalışıyorsunuz yoksa müşteri size kendi dizaynıyla geldiği zaman o dizaynı da birebir uygulayabiliyor musunuz? Müşteri nasıl isterse onun üzerine karavan yapıyoruz. Daha çok hazıra yapmıyoruz yani. Müşteri gelir, bizden nasıl bir şey talep ediyorsa onun isteğin doğrultusunda aracın içini o şekilde dizayn yapıyoruz yani biz. İç malzemeleri olarak neler kullanıyorsunuz? Genelde araç hafif olması şartı aranıyor en çok karavanlarda. Kavak üzerine laminat dediğimiz malzeme var. Onları pres, onları yaptırıyoruz. Genelde daha çok marin tarzı ocaklar, evyeler, güneş panelleri, o tarz ürünler yani daha çok suda, nemde ve harekette hasar görmeyecek ürünler kullanıyoruz. Peki yaklaşık olarak bir aracın size gelmesi ve karavan halinde çıkması ne kadar sürüyor? 30 gün. 30 güne bir araçın geldiği zaman bize başlamanı bitirmemiz 30 gün içinde tamamen eksiksiz bir şekilde bitirebiliyoruz. Ama tabii şu anda herhalde sırada araçlar var. Hadi bugün getirsek 30 gün sonra Yani alamayız. şu an için değil ama başladığımız bir iş 30 gün. Şu an için gelse bir müşterimiz yani şu an 3 ay gibi süre veriyoruz. Oo, bayağı dolusunuz yani. Aynen, biraz yoğunluğumuz var. Ama tabii bunun için yeni ekip alıyoruz, yeni arkadaşlar kadromuza alıyoruz. Bu süreci yavaş yavaş kısmını düşünüyoruz. Yani yerimiz de müsait olduğu için yani daha fazla ekip ve daha hızlı zamanla bitirmeyi düşünüyoruz yani. Bizim karavanımızın döşemeleri de yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun. Çok güzel bir şey oldu, evet. Ama sizin renk seçiminiz güzeldi. Sizin de katkınız daha çok bu olayda. Yani böyle işini istediğini bilen müşteri olduğum bizim için biz daha çok keyif alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yok, sağ olun. Herkesi bekleriz. Sonra ne vardı? İkinci sırada ne vardı? İkinci sırada masa dizaynımız vardı. Masa böyle çıkıyor. Şöyle önce kaldırıyorsunuz bunu. Bunu tutarken şunu çekiyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Daha sonra tutup çıkartıyorsunuz. Ve ayağımıza düşürmemeye çalışıyorsunuz. Evet. Neden ayağımıza düşürmemeye çalışıyoruz? Çevir bakalım masayı. Çevir Uğur'cum. Çünkü masanın kenarında
Şöyle sivri bir kenar var. Bu ayağınızın üzerine düşerse bayağı bir kırıklıklara sebebiyet verebilir. Bu arada bunu takmak da epey zor oluyor. Çünkü ağır bir masayı tam olarak oraya dengeleyip oturtmanız gerekiyor. Ve oturttuktan sonra düşürmeden o ayağı oradan çekerek açmanız lazım. Düşürürseniz gene yandınız. Şu anda canlı düşürme hikayesi bile seyredebiliriz yani. Şimdi bizim yapmayı düşündüğümüz şey bu masayı tam ortadan ikiye kesmek. Bunun kenara doğru altına doğru katlanabilir olması gerekiyor ucunun. O kestikten sonra bu kenar aşağıya katlanacak. Sonra komple yukarıya cama doğru katlanarak düşürme öyle katlanarak camın kenarına sabitlenecek. Böylece geceleri orada kalacak. Ama gündüzleri de istersek böyle, istersek de yarım haliyle küçük bir kahve masası gibi kullanabileceğiz. Masa dizaynımızı da oluşturduk ya. Hiç düşünmediğimiz bir şekle geldi ama bence çok güzel oldu. Yer sofrası gibi oldu. Murat Usta şimdi masanın arkasındaki tahtanın kaplamasını yapacak. Biz de ondan teknik öğreneceğiz. Süper oldu. Ha bu işte zaten buydu. Yani en sağlam bu. Murat Usta'ya bir soralım. Karavan mobilyasıyla normal mobilyanın arasında fark nedir? Karavan mobilyası daha minimalist olduğu için biraz daha zor. Biraz daha el işçiliği fazla istiyor. Peki bu alıştırma denen bir olay var mobilyalarda. O nasıl bir şey? Ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Esas işin zorluğu o herhalde. Evet tabi alıştırma. Ölçülendirme, alıştırma, gönyeleme. Her şeye uygun, aslında uygun vaziyette imal etmek için daha doğrusu el işçiliğini ön plana çıkararak daha fazla zaman harcamak. Peki siz burada ne tür arabalar yapıyorsunuz? VIP, karavan. Her türlü arabanın Her türlü mobilyasını araç, yapıyorsunuz. Bizim mobilyamızın arka tarafındaki şunu kalıp çıkartarak tam buraya uygun. Ben ya bırak düz yap şöyle dümdüz çıkıver ne olacak ki uğraşma dedim. Ama o olmaz, düzgün olması lazım dedi. Aynen bu şekilde oyarak orasını tam olarak oturtturdu. Alıştırmak diye buna diyorlar. Yani şu mobilyaları falan bizim yaparken kenarlarının tam girintilerine, çıkıntılarına tam denk gelmesi gerekiyor. Bunları hep özenle yaptı. Mesela Murat Usta burada bir tavan aydınlatması yapmış. VIP bir araba için. Biz bunu yapılırken gördük. Bunların tamamını ahşapları tek tek kesti kalıplarla. İçlerine led döşeyip üzerine camlarını taktı. Ve şimdi arabada tabii şu anda elektrik yok ama elektriği geldiği zaman komple onun altından özel aydınlatma yapılacak. Aynı şekilde burada da desenler yapılıyor. Buraya da asansör televizyon yapılacak. Var. Evet. Asansör burada televizyon içinde. Televizyon var zaten. Var mı? Ha oradan yukarı çıkıyor televizyona. Evet. Televizyon buradan yukarıya çıkıyor ve orada televizyon oluyor. Normalde koltuğun arkasında kapalı, arka ön açık oluyor. Güzel oldu, güzel oldu. Üçüncü neydi? Birincisi yatak ek parçası. Yatak ek parçası zaten mobilyalarla beraber istediğimiz Evet. hale geldi, yok oldu. Gayet iyi bir şekilde yok oldu. Çok sevinçliyim bunun için. Hatta sürücü koltuğunun arkasını ona göre başka şekilde değerlendireceğim. Dördüncü madde akülerde. Onu hatırlıyorum, aküler. Aküleri zaten halledeli çok oldu. Ta Mart'ta hallettik. Yani sağ olsun Yiğit Akü onları bizim aramızda halletti. Beşinci neydi bak onu hatırlamıyorum. Mutfak evet, Murat'ın bize yanlış bilgilendirmesi oldu galiba. Ya evet kesin ben onu yaparım dedi ama makineyi yanına sığdıramadı. O yüzden mutfak tezgahı projesi iptal. Onu yapamıyoruz. Mutfak tezgahı maalesef üstüne su akıtmaya devam edecek. Ayvacığım hoş geldin canım. Ne haber?
Ha, kızlar bu tarafta, erkekler o tarafta diyorsun. Peki. Kızlar ve erkekler olarak ayrıldık. Lokum'la Sherlock sende, Tayva kızım bende. 6.'sı otomatik atık tahliyesi. Ha, onunla ilgili hiçbir şey yapmadık. Muhtemelen sen şu anda onun zihni sinir projeleri Ya yapıyorsun. evet, onu yapıyorum da onunla ilgili internetten araştırmalar yapıyorum, bakalım ne olacak. Ama zaten onu yapmadan önce biz bence depoyu değiştirelim ya. Su depolarını mı? Oy, bir iş daha çıktı. Tamam, ilk değiştirelim. Boşa koyuyorum, dolmuyor, doluyor, koyuyorum, almıyor. Galvaniz depo sıkıntılı. Kesinlikle sıkıntılı. Bulaşık yıkarken ellerim metal metal kokuyor. O bence metal zehirlemezsen yine Tamam. değiştirelim. Tamam, onları bir değiştirelim. Sen mi gideceğiz onun için de? Kars'e gidelim tabii. Yani acaba transporter için özel bir şey yapmış mıdır? Ya hayır, işte soracağız, transportörün arka tarafına göre temiz su deposunuz var mı diye, stepneye göre. Varsa alacağız bir tane. Şey de yapalım mı? Bizim kirli su depomuz da biraz küçük ya. Onu da daha büyük bir su deposuyla değiştirsek. Değiştirebiliriz ama çok büyük olmasa iyi olur çünkü ağırlık sol tarafa geldi. Ne yapacağız bilmiyorum o problemimizle. Tamam. Ona uygun bir şey var mı diye sorarız. Tamam. 5. madde bu şekilde. O zaman o hem su depolarını değiştirip hem senin tahliyenle beraber halledeceğiz. 6'da ne var? Aklıdan atık su da şeyin tahliyedeydi. Ne yapıyorsun abi ya? Balık avında mı oldun? Allah Allah. Ya bu sıralamayı ben hep karıştırıyorum. Ama 7'yi çok iyi hatırlıyorum. Televizyondu. Ve son madde. Televizyon. Evet iyiydi. Ama geç kaldım biraz. Olsun canım. Nereden tutsa ucundan iyidir. Yerleştirdin mi? Son vidayı takarken geldim. Kapat bakayım nasıl olacak. Kapanmada biraz sorun var. Neyse, onu ayarlarsın artık sen. Nasıl oldu o iş? Öyle bir seferde olur mu karavanın işi? Karavan dediğinin işi 5 kerede falan olması lazım. Çünkü taşıdık ta Amerika'dan televizyonu buraya. Ya evet. Kafa yedik taşıdık. Televizyonu koymayı düşündüğümüz alan burası. Bu kapağın üzerine konacak televizyon. O zaman şu perdeyi muhtemelen kaldıracağız çünkü başka türlü sığmayacak. O perdeyi burası için yaptırmıştık ama alacağız artık oradan. Ve oturduğumuz yerden ikimiz yan yanayken güzelce televizyon seyredebileceğiz. Çünkü buradaki televizyonlar hem çok pahalıydı, yani özellikle bakımdan o parayı etmeyecek televizyonlar ağır televizyonlardı. Ya evet, bu televizyonumuz çok komik. Bizim kocaman televizyon 300 gram falan ağırlığı var. Yarım kilodan biraz fazla ama sonuçta televizyon. Televizyon oldu ama son anda yetiştim. Son videoyu sıkarken geldim. Olsun, ya hiç gelmeseydim. Ya gelmeseydim. Peki başka daha neler var yapılacak? Ben biliyorum. Kendi yapacaklarımı söyleyeyim. O dolapların hepsini boyayacağım. Hatta bir de üstüne sürpriz özel boyamalar yapacağım. Kafamda planlar var ama sen bilmiyorsun neler olduğunu daha henüz. Göreceksin. Ondan sonra bana bir tane kutu yapacaktın. O şeyin oraya koymaya, eskiden ayağımızı uzattığımız yere koymaya, orada hasır bir kutu var. Onu yapar mısın? Yaparız, ne olacak ki? Tamam. Ben de onu çok güzel boyarım gene. Ondan sonra başka ne var? Benim yapacağım başka bir şey yok. Sonra da dolapları temizleyeceğim, yerleştireceğim. Evet. Sen ne yapacaksın başka? Ben başka buzdolabının termostat bozulmuştu. Buzdolabının termostat yapacağım. Arkasına 2 tane bilgisayar falan takmayı düşünüyorum. Böylelikle zaten orası çok kapalı bir bölümdü. Ama sirkülasyonu sağlarız. Ortalığı gene dağıtacaksın, anlaşıldı. Ya bir sıkıntımız daha var, onu da yapar mısın? Hani o çekmece kırılmıştı ya. O çekmecenin kırık yerini çekmece olarak yapmasan da çekmeceleri iptal etsek. Oraya kocaman bir dolap yapsak. Ya en üstte bir tek kaşık çekmecesi kalsın. Alttaki 2 çekmeceyi iptal edelim. Ondan sonra oraya şey yapalım. Raf koyalım, kapak yapalım. Çünkü o çekmeceler çok ağır. Zaten kendileri geliyor 5-6 kilo. Bir de ben içine bir şeyler koyuyorum. Zıp pırt yerinden çıkıp duruyor. Bir de yer kaplıyorlar. Ağlamak istiyorum. Yapar mısın? Ne olur, ne olur. İyi yani bu baştan kanal yapsak daha iyiydi. Ama ne olur, ne olur. Tamam yap. Yapacağız artık. Çok kullanışlı olacak. Bir şey daha. Benim bir şey dahlarım bitmiyor. Ama buna sen de şey yapacaksın. Aklına gelmediğine eminim ama gıcık olduğum bir şey var. Mikrodalganın üstüne böyle açılan bir kapak var. Onun üstünde de kör bir nokta var. Ben oraya böyle alttan elimi sokmaya çalışıyorum falan. Bir yer var orada. Evet. Oraya sen kapak yapısını istemişsin de o zamanın ustası aman abi ya ne yapacağım burayı demiş ya. Orası kocaman bir alan. Oraya da bir kapak yapsın. Onun içine de bir sürü şey doldurabiliriz. Bilmiyorum, yapabildiğimiz zaman bakacağız yani.
Tamam. Bak ona yalvarmama gerek yok biliyorum çünkü yapabilirsen sen de yaparsın çünkü senin de gıcık olduğun bir yer orası. Tam orası çok zor bir yer ya. Olsun bence yapabilirsin. Bakacağız. Tamam. Benim aklıma gelen başka bir şey yok. Bence bitti. Birkaç tane daha elektrikle ilgili şey var. Sıkıntı var. Çok unutkanız. Hidrofonu açık bırakıp gidebiliyoruz. Onun için ben hidrofonun anahtarını zaman kontrol yapmak istiyorum. Basınca 5 dakika çalışsın, ondan sonra kendi kendine dursun. Banyo yaparken de ekstra ona bypass yaparız. Bypass'ını devreye sokarız. Öyle olur. Tamam. Valla o işlere, elektrikle ilgili işlere ben karışmıyorum. Ne yapmak istiyorsan yap. O son iş ama yani o canımı sıkan bir şey. En azından gelince ortalığı su basmamış olur. Söke'ye şeye gideceğiz. Buğra araba hastanesine. Evet, Buğra Oto Hastanesi'ne gitmemiz gerekiyor. Ya onlar çok tatlılar. Ben bir tamirhaneye gittiğim zaman hiç sıkılmadığım nadir yerlerden bir tanesi. Bu kadar eğlenceli ve zevkli çalışan başka bir tamirci görmedim ben. Bir sürü şey yapılacak. Balatalar değişecek. Ondan sonra farlarımız, yeni far aldık, farlar değişecek. Farları 6 ay önce almıştık ya. Ama olsun tamam yeni gene de kutusunda duruyorlar. Bıktım artık onlardan. İçeride kocaman koli yer kaplayıp duruyorlar. Onları değiştireceğiz. Ondan sonra başka o ön taraftan su akıyor. Tunceli'nin kırsalında bile ödüm patlayarak kalmıştı su dolduracağız diye onu yaptıralım. Evet, arabanın motor kısmında ufak tefek sıkıntılar var. Şöyle ki, azıcık bir yağ kaçağımız var. Aslında nereden kaçtığını bildiğimiz için önemsemiyoruz çünkü nasıl söylüyorlar, siz Türkler nasıl söylüyorsunuz? Oil filter housing, yanına Yağ filtresi, filtresi kabı. kabı. Niye ben gidip Türk'le evlenmedim, Amerikalı'yla evlendim ki işte böyle habire kelime yakalamaya çalışıyorum. Ya filtresi kabının kenarı çatlamış, onu değiştirmek lazım. Bir de minicik bir su borusunda bir delik var. Oradan yaklaşık 300-400 kilometrede bir litre su eksiltiyor. Artık onu da değiştirelim diyoruz. Kısacası arabanın epey bir işi var. Bence İzmir'de bir tamirciye gitsek bir hafta falan arabamıza esir alır ama Mustafa onu bir günde bitirir. Ben güveniyorum Mustafa'ya. Ben de güveniyorum o konuda. Ama bu hafta da bitirebiliriz herhalde onları değil mi? Bir güvenileceğiz herhalde yani. Bana da bitirebiliriz gibi geliyor. Detaylar kalır. Onlarla zaten yola da yaparız. Ya belki motor bakımı kalır. Belki onu birazcık geciktirebiliriz. Yani bir günde onu sonrasında götürürüz. Ama öncelikle şu mobilya işlerini falan bir koyalım, bitirelim. Ondan sonra da motor bakımına götürürüz arabayı. Su belki biraz daha sonrasına kalabilir. Su dediğin hangisi? Depoları değiştireceğiz dedik ya daha demin konuştuk. Balık hafızalı. Ha. Ben şöyle şey yapayım dur. Tam eski bizim yaşımızdakini hatırlayacağı gibi yapayım. Sevgili vatandaşlarım, Sevgili vatandaşlarım, sevgili vatandaşlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgili takipçilerim. Çan işaretine de tıklamayı unutmasınlar. Sonra bize diyorlar ki takip ediyorlar bizi. Videolarımızın bazılarını seviyorlar. Haftalardır video paylaşmadınız. Biz görmedik. Göremiyorsunuz. Biz haftada 2 gün video paylaşıyoruz. Çünkü çan işaretine tıklayıp tüm mü yazmayı unutuyorsunuz. Ne yapıyoruz? Önce abone oluyoruz. Abone tuşuna basıyoruz. Bir de hemen yanında sağ tarafında bir de bir çan işareti var. Ona tıklıyoruz ki biz bir sonraki videodan haberdar olun. Ve bunları yaptınız ve videoyu beğenirsiniz. Videoyu yapıyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Ben geliyorum hemen. Gel. Niye? Hoşça kalın demeye. Görüşürüz.